pore yale abene kocha sinkiyiga ya Nyabuti. Nyabuti pore sana. Kanisa pole sana. Igonta que te goteba ngoyo no mongina esuja yarara. Ando mongina esuja ko yararire omongino mwabe esuja oikai chai ga korpore yaye. Igona atira because you give me time to come and give you the message of Togoro. Tuarenga gamarawa nandelero tuachire sengenja ganda isikoye country igomongi na Jerusha oikiraiga nande mbatebiga abantu baminto ekero togo kwanera igoro ya siasa ya Nyamira tigatorwa masikani abene ochiase viongozi birororo ntorigo chikoni Nyamira encherere raisi go onyo bekero kwasira bagamba Maya amana ko kusemeria so abandi tsaina banyina kore maiga Igonta que te cobatebi ngo tuara mo maiso marore igo tuara mu tokoro ku mama igo tuara mo ngabakungu ngari mocheri ali asaba kungu toko genda abakungu nduo toko enda tuanyora abana omosacha kama yakwana nga mahali wa mama wanapatiwa watoto igo toko ewa abana bakungu baminto tabatari mjue ya kwamba tuko na wamama wanatosha na endete gatabateba iga oyorwa iga kumbe kerema gechenje kende oyorwa iga agateba nganero reko murikira mangana ngakamwegeria akamuteiga kwenda gukwana ngege Swahili gekamusinya goko tererio omonto gosoko bo mwarimu omuya masomi buya nero feire tibune sene tatabatari kanga nero kamberete omongino ya korega siembia kwa hivyo kama Nyamira nataka kuambia tuko na mama ambaye ametogoria obwekaine kama baba Gladys Wanga na tuko nje kufanya kampeni ya mama kuwe kiongozi gavana Nyamira. Asante sana. Tagara banantanga sechibesa chomongina. Moni wete. Omongino orure chibesa chaye chisiringi chieri 10. Asante sana, Mungu awabariki.